Le don du fleuve. Par cette nuit de tempête, les lamentations de la mère ours faisaient trembler la rive du fleuve. Accablée par un énorme chagrin, elle respirait fort et poussait des cris pathétiques. Les longs poils de son dos gainé de glace frémissaient. Quand la crue avait menacé d'inonder sa tanière, elle avait tourné le dos un instant pour scruter les hauteurs à la recherche d'un autre abri. Profitant de cette seconde d'inattention, des cougars avaient surgi et s'étaient emparés de son ourson. Son seul et unique ourson, elle n'en avait eu qu'un cette fois. Elle avait mangé pendant tout l'été, s'était engraissée pour l'automne. Et pour qui? Pour prendre celui qu'elle avait espéré accueillir et entourer de son large corps, celui qui resterait probablement son dernier-né. Le lait encore dégoulinant des mamelles, elle s'offrait à présent à la fureur du fleuve, prête à mourir. Elle renversa sa tête massive vers la lune blanche et vitreuse et supplia le dieu Urus: « Prenez-moi, prenez-moi, emportez-moi, tuez-moi, je veux mourir. » La femelle perdit la notion du temps. La nuit s'assombrit, le vent chassa l'orage. À l'aube, on ne voyait plus que quelques nuages noirs amoncelés sur l'horizon. En plusieurs heures, la montée des eaux avait atteint un pic, mais le courant n'avait toujours pas emporté l'ours. Au lever du soleil, une masse sombre s'accrocha soudain à sa patte arrière à moitié immergée. Elle secoua le pied, gênée par une sensation de grattement. Mais plus elle s'agitait, plus la chose se cramponnait. Agacée, elle finit par sortir la patte de l'eau pour la poser sur la rive. Elle ignorait ce qui l'avait empêché de se débarrasser de cet objet encombrant d'un seul simple coup de patte. Il ressemblait à une boule de ronces et de saleté, rien de plus. Pourtant, cette chose éveilla sa curiosité. Elle avait déjà vu des étincelles jaillir quand deux rochers se heurtaient ou quand la foudre frappait un arbre, mais jamais elle n'aurait imaginé qu'une étincelle pourrait jaillir du fleuve, vive et intacte, et porter la promesse de la vie. Alors elle se pencha et ramassa délicatement le petit paquet trempé avec ses deux pattes avant. Elle ne décela aucun mouvement, aucun signe de respiration. Pourtant, il s'agissait d'un bébé, et lorsqu'il décolla douloureusement ses paupières, les étincelles se mirent à danser. Les rayons de l'aurore brillaient dans ses yeux. L'ours, sous le choc, aperçut sa propre image dans le regard de cet animal qui n'était ni de son sang, ni même de son espèce. « C'est un louveteau, pensa-t-elle. Je veux mourir et lui lutte pour survivre. » Elle leva la tête et chercha la constellation du grand ours sur la voûte céleste. Elle savait que ce louveteau lui était envoyé par Ursus en guise de message et de reproche. Elle ne devait pas penser à la mort. Son heure n'était pas venue. Ce pauvre louveteau n'avait pas atterri sur sa jambe par hasard. « Faoulan, murmura-t-elle, je t'appellerai Faoulan. » Fao signifiait à la fois rivière et loup, et lan était le mot ours pour don. « Car tu es un don du fleuve, dit-elle, en le prenant tendrement contre sa poitrine. Le louveteau flaira les traces de lait dans la fourrure épaisse et il y enfonça son museau. Quelle surprise! Ce n'était pas l'odeur qu'il connaissait. Le goût aussi avait changé, sans parler de ce nouveau bruit terrifiant, un martèlement régulier de coups puissants et de glou-glou. Pressé contre la mamelle de l'ours, Faoulan était secoué par cet étrange concert. Pourtant, il se sentait en sécurité. C'était une autre mère de lait, énorme celle-là, 10 fois plus grosse que la première. Peu à peu, il s'habitua aux pulsations de son cœur géant et à la turbulence de son estomac. Il but encore et encore. Il baignait dans un monde de lait nourrissant et épais. Bientôt il ferma les paupières et s'assoupit en tétant. L'ours contempla Faoulan et de grosses larmes roulèrent au coin de ses yeux. « L'esprit du fleuve t'a amené à moi. Il doit y avoir une raison. Je vais te nourrir jour et nuit.
Une flamme peut naître d'une étincelle et devenir un grand feu. Elle soufflait son haleine douce et chaude sur lui. Le louveteau battit des cils avant de sombrer dans un sommeil profond et sans rêve.